Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikli olarak yeni şömine yakacaklar veya yakmış olan kişileri ilgilendirecek hızlı bir bilgi paylaşımı olsun istedim. Burada şömine kullanıcılarının en büyük başının derdi şömine temizleme esnasında şöminenin içerisinde oluşmuş olan is kısımlarıdır. Bunun için piyasada birçok ürün satılmakta temizlik için. Özellikle köpük tarzında pahalı yöntemler bulunmakta diyebilirim. Burada ama çok kısa ve öz olacak şekilde temizlenme şeklini ben size göstereceğim. Burada camımızda bulunan isleri elinize almış olduğunuz bir tane ıslak mendil parçasıyla gene burada külü temizlemeden önce burada bulunan küllerle cam yüzeyine sürterek çok rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz. Ben size şimdi bunun nasıl olduğunu bir ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Buradaki en büyük etken kül. Hem masrafsız bir ürün. Külün faydaları. Burada odun külünü hiç kesinlikle israf etmiyoruz. Kendi bahçemizde yazın gene burada toprağa vererek toprağın ihtiyacını karşılıyoruz. Onun dışında gene şöminemizin camında kullanabiliyoruz görmüş olduğunuz üzere. Burada pahalı temizleyicilerin yapmış olduğu işlevi fazlasıyla yerine getirebiliyor. Yine şöminemizi temizledik. Şimdi burada camımızı en son gene bir ıslak mendille kül kısmını bir kere daha alıyoruz. Burada masrafsız olması, doğal olması çok önemli arkadaşlar. Çevreye herhangi bir zararı yok. Sadece burada işte kullanmış olduğumuz ıslak mendil tabi ben genellikle normal ıslak mendiller kullanıyorum. Fazla pahalı ve içerisinde ne olduğunu bilmediğiniz doğaya zarar verebilecek ürünlerden almamanızı tavsiye ediyorum. Sonuç görüldüğü gibi gayet temiz bir camımız oldu. Burada gene bir sonraki videolarımızda şömine ile ilgili ya da sizin soracağınız herhangi bir şeyler olursa onları cevaplandırmaya çalışacağım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.